Second bar aku Ronju da mo ríksudokung. So silo Ronju da bí gídakko. Kuyu dakka, no ayam video mola, odokké bík channel sé appíng subscribe bilang, maiya mola apna gídungku. Ronju da bí ukum gídakkobong, so deri dubo émdak. So Ronju da sob gíla. Ngok sé gíjon sé pura lomdun na bík légang si lomperém poino. So sa, aye, appíng channel sém subscribe bilang. Aye. Sa, ayo képalang. Baba bí, sa, kébasa gíla, Aipé mépodung, silo aipé gejok gelapé ngoluk réngamlo ngoluk tani sam kapalang, aipé. Hi, hello, Mising réngam, kardom hai tupson so appíng Mising réngam kumrígsudung. So silo ngolukké, appíng kinadung je Jorhat Bormukoli té odhibeshon solidung. So finally ngolu idé town sokké video sém start dung. So ngolu Bormukoli odhibeshon tém kangkap gídak, nolum sin kaboye silo. So nolu sin kadíla dutoka video sém. So appíng kalapé, ngok lédílo logor sin gímína gídak. Ngolukké logoré, Pankaj da, odokké bísin logoré, ngolu appíng gídak. So, bíkkésin YouTube channel atangko dung. Mohan Babu. Mohan Babu, Mohan Babu YouTube channel atangko dung. Bíkkésin video biyépé. So bíkké rampa kalangka. So, ngolu pam ajako porai popa, pam mulu jana direct pé ngolu torik solangkopé. So, kadíla dolangka video sém skip mapé. Hello, Mising réngam. So, finally ngolu dugal gídakbong. So, nolu kadíla dutoka, ara sopé gíatu gídakbong. Finally, idé bortoman ngolukké gate dé, sé Mising Réngam Uroi, 13th Foundation Day and 10th General Conference. Sé kangkídoka díkko gídun ngolukké Mising réngamé. Bro, duty aipé bidung. Kanapé, decoration bila matung. So, nolu soyéné? Appíng ayopé solangka? Nolu appíng? Aminé minbidokai, nolukké? Porismita, oko jadén? Class? Class 8. 8. Odokké nokké? Ngok aminé Moyuri Dole. Okom té? Mary Dole? Moyuri Dole. Oh, Moyuri Dole, odokké class? 12. Sé appíng sé sopon ebong so ayopé appíng solangka, nolu? Nolu okom soyé? Oh, nolu party é? Nolu sin Mising o appíng ei. So, aminé minbidokai? Odokké class? BA first sem. Oke, ukumé? Bapola. Odokké nokké? Odokké class? Second first year, odokké ukumé? Bapola. Oh, so appíng idong ké bonei. Oh, ayopé solangka nolu, best of luck. So nolu sin soyéné. Ayopé solangka. So. Oh, it's not. Ngolukké Ronjo da bí video mola dung. So, bík channel lo sin kapa ekupé. So, ngok. Ngolukké bukaka yame sin pídung. So kangkapé. So amin min bita. Amin ké min busuden. Jintu sir, odokké ukum okolok? Elengmari. Elengmari, okay. Ngokkém Rinku Kutum. Rinku Kutum. Odokké? Okom ta aminé? Orup Pegu. Orup Pegu, dolu? Dolu Masapori. Masapori. Odokké odokké? Omrit Sir. Omrit Sir, dolungé? Saragaon. Saragaon, odokké, odokké? Mitram Bori. Oh. Mitram Bori. Mitram Bori, dolungé? Bokai Sapori. Bokai Sapori. So, So Ronjo da kala dela dumuni lamang ago suga ludung. So video motela dung Ronjo da bísin. So ngosin aja aja ku video momen ladung bula dela. So ngoluk bukakal pokosin ngolukké babai kak dung. So, babai so gela kapé madu? Aipé mapodung. Ngo aipé modolo dungai, émdaggom ngo airém laleng gela. So ngo dírbí sok légalo, ngoluk agom sok légalo, ngoluk réngam ké légalo, ngo sé kéba sopé gídung. Kala asiné aipé mapodung. Odokké ngoluk réngam sé turyarpé lagidag, ngoluk agom turyarpé lagidag, ngoluk dírbí turyarpé lagidag. Ngoluk susan kídar, ngoluk agom sém turmanam légapé, agom sém turyar bomnam légapé ngoluk kumpal. Aipé mapodung, silo aipé gejok gelapé ngoluk réngamlo ngoluk tani sang kapalang aipé mapodung asiné. Odokké nomsi ríksulang aipé mapodung. So ngolu apka dolu lokké ríksudung, so idu moto sopa. So ngosin aipé mapodung. So idamopé gílai ngolu appíngé Mising réngam gílennai. So ai kampopé ngolu gerbomnai agerém. So Mising réngam roi. Mising réngam roi. So babai kapotoka. Thank you. Yes. Thank you.